Ташты паймағы Хакас Республиканың ин келкім муниципальны пүдізі. Аның олі 1,1 квадратный километр. Ол син жерінің 96% тайға. Ана ол Испайны хайралер керекті район пазы ал шөптерінің ұстық паста хады пірге тұтыншалар. Хара күнерті хадығды ағыс хонының тоғынчылары тұршы. Күйіл таштып жеріндегі тайғыларды бір өрте болғаны танықталбыды. Бұ керекті дек ағыс тоғынчыларының хозымы асқындық немес. Оларының жонан азнады апарған шарадылы тоқыстары анандық салтырға ағылды. Шасқыды Харғайық барған сонды, анан жайғыды зиг айыз күнер тұрыпсығанды, өрттен қорқысты режим чарлылған. Республика үлгілері шестек меске терер тұсты, аны пазу хаке үрнемеске керіпскенер. Шонға тайғызар сығыр шарадық, намырлар шапарыпсығандалы берілген. Пус керенің айғыз жатқан пескізі ағыз билеттен орынларыны тоқ сонды салалардың арғылыбан үшін административный нандырыға тартылған. Технимистан үрт сықпырзы таштыптағылардың аны өзіржан күстері шеткізі. Таштып лес автономный учрежденінің ұстық жазы Алексей Сипкенің шоғының Хорлыстың тоғыр күрезіге сығырға шибірге шетті кізі темді. Оларының қолында 6 аймақ техника. Бұл кездік республикадағы хабаржыларға ағыс хони тоғынжылары ресіктерін асиялартып акция хостыра ештірілген. 2011 жылды таштыптағыларға на машина берілген. Ол қайдағда перекшолар жа ештбарып зар. Кізлеріні керек орын зар шетірер. Анды өрт үзірерге керектіл жеткен прай терегілер бар. Қайдағда күстік техника болзын, ше ингіні ізесті база түзімнік бұл керекті ол кізі. Хабаршылар өрт үзіржіңдерінің кеп азан, терегілерін база ойлы немес тоқсарын постары сынап көрділер. Ағыс хони тоғынжылары тайғыдағы хорлыстардың күрізігді аймық ондайларының тұзоланчалар. Ар техника жоқ, мұнды бірденеме ит болбасын. От көйшет кеншеріні ибірі қырытыртылша, ағыстар қодырылша. Боқ техника керек болза, арышла тоқсарына тасталар. Сынып тайға көйсіксі, ағыс тоғынжыларына прайшон болызыға келерге темді. Аларды пос көңінің төстілген дружиналар бар. Олар едек өнетін үгіредек ештікенлер.